Mae'r gyfres yn un sy'n mae'n storiau unigol, ond mae yna rwydwaith yn dylanwedig ynglyn â all story Matthias, a llwch chi fwynhau'r penodau heb wybod lot am hwnna. Pobl sy'n edrych yn fanwl yn gallu gweld bod yna stori, all story fe'n wario ar fel mae'r cymeriad yn datblygu a fel mae'r storiau yn. Mae'r storiau yn unigol ynglyn â'r pobl sy'n dod mewn, mae'n resolved o fewn y 2 awr, ond dod lan i 4 nawr, mae yna atgof o penod 1 yn y fe, mae cymeriadau'n dod nôl o penod 1. A hefyd, smo fe'n dibynnu, byddai'r pleser chi o penod 4 ddim yn dibynnu ar gweld penod 1, ond os ych chi wedi, mae fe'n mynd i chi gallu gweld bod yna rhyw fath o gylch yn mynd mlaen, bod yna ongoing, bod narratif ongoing yn digwydd, ond unigol maen nhw. A fi'n credu bod ni'n esblygu'r syniad yma wrth bod ni'n mynd mlaen. Jyst wneud yn syw bod ni'n cael y mix rhwng storiau unigol sydd gallu cael ei fwynhau fel storiau unigol, a hefyd elfennau sydd pobl sy'n rili licio gweld yr adeiladwaith o'r cymeriadau, bod hwnna yna hefyd heb amharu ar pobl sy'n moyn gweld jyst i dropo mewn y mas o'r gyfres.